biberli ekmek yapıyoruz. Giray da tabii ki her işte olduğu gibi bize yardım ediyor. Biraz oğlum onu bastır elinle, iyice düzleştir. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekli zaten herkes biliyor, bu biberli ekmeği. Biraz bize has bir biberli ekmek bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde. Burada içimiz var. Çökelekle hazırlanmış. Burada yumuşaması için hamurumuzun zeytinyağı hamurumuz. Tamam. Tamam o Giray. Bir dakika, içinden ben sana koyayım oğlum. Bu. Evet. Ya. Aslında böyle buğday pişirme, tavuklar falan. Aslında biz kanalımızın ismini Giray'la Doğal Yaşam koysaymışız daha iyiymiş. Ama tabii ki yaz için biz buradayız, köydeyiz. Okullar başlamadan önce şehre, evimize gideceğiz. Giray ana sınıfına başlayacak arkadaşlar. O yüzden yaz boyu sadece köydeyiz. Sonra evimize geçeceğiz. Şimdi kenarlarından kapat oğlum onu. Kapat o içi. Evet, her yerini kapat onu. Hı. Aferin. Tamam, orayı da kapat. Kapat iyice. Bu. Neyse bu. Tamam. Tamam, kapat. Sen kapat orayı. Heh. Tamam, bak orayı da böyle bu şekilde. Heh. Dur dur. Şöyle yap bak ha. Böyle bak, düzelteyim ben şimdi sana. Böyle. Hı. Burayı da böyle. Kapat. Kapat, eline bulaşsın, bir şey olmaz. Heh, kapat öyle orayı. O içini görünmeyecek o iç. Tamam, bir şey olmaz, salça olsun elin. Heh. Tamam, kapat orayı iyice. Bastır orayı. Heh. Tamam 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 tamam, çok bastırma. Yuvarlak yapacağız onu. Bekle, bir koy oraya geri. Tamam, onun kenarlarını topla. Bak o içleri görünmesin. Topla, hayır bastırma. Deminki gibi hani ben sana içlerini kapat demiştim ya. Ben yaparken görmüştüm ya, bu şekilde olacak, bunlar gibi böyle yuvarlak yuvarlak. Bak kapat içlerini. Kenarlarını kapat. Yukarı doğru çek kenarlarını. Hadi anneciğim. Bak demin benden görmüştüm, yapabiliyordun sen. Kapat oralarını, evet. Heh. Bu şekilde bak. Bak göstereyim sana, bırak. Bak böyle. Böyle böyle. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Tabi biraz bunu Giray iyice her yerini buladı ama. Heh. Bak bu şekilde. Gördün mü? Aa, bak küçük oldu. Bunu da buraya bırakalım. Ya. Evet bak. Yağsız mı orada? Bu da böyle. Yağsız. Ben bunu içine koyacağım şimdi. Bak. Ay çok güzel oldu. Bu da Giray'ın oldu. Evet. Bebe. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi pişirme sürecine gideceğiz biz. Orayı da size göstereceğim çekip. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bu ilk tepsimizi pişirdim ben. Böyle bir kuzine sobamız var tenekeden. Şimdi bunun altı pişiyor. Ve ben de ikinci tepsimi fırına atıyorum. Ben geldim. Bu şekilde. Ben geldim. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz ikinci tepsimizi arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.